Médiku espesialista onkolojia timoroan husu governu atu harii sentru ida ba atendimentu pasiente ho moras kankru, nune'e bele redús transferénsia pasiente ba rai-liur. Médiku espesialista onkolojia João Teodoro Amaral hateten, durante ne'e médiku espesialista timoroan na'in-tolu harii unidade onkolojia ida iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi ajuda pasiente sira ne'ebé sofre moras kankru, maibé unidade ne'e espasu kloot no menus fasilidade. Unidade onkolojia ne'e harii iha tinan 2023, ho objetivu atu halo atendimentu ba pasiente moras kankru, hodi redús transferénsia pasiente ba rai-liur. Tanba ne'e João Teodoro Amaral husu governu atu harii sentru unidade onkolojia ida iha Hospital Nasionál, hodi halo atendimentu di'ak ba pasiente sira ne'ebé sofre moras kualkér tipu kankru. Hanesan espesialista timoroan ho ha'u-nia kolega sira, ami hanoin katak iha tempu, iha médiu longu prazu ne'e ne'e, haree wainhira volume de servisu aumenta, presiza mós tenke kontinua kapasita. Liuliu halo espansaun, halo planu ne'ebé ke di'ak liu, atu nune'e ita bele iha fatin ne'ebé ke di'ak liu. Tanba dala barak ami tuur hanoin hanesan ne'e. Wainhira ita bá vizita rai-liur, vizita ema nia nasaun sira, hahú kedas husi, lalika dook, Kupang, Bali, Jakarta, Indonézia, ospitál lubuk ida Indonézia ne'ebá, Singapura, Malázia, de vez em quando Austrália. Haree ema nia kondisaun ne'e, dehan katak buat ne'e la'ós, hanesan nasaun buat sira-ne'e la'ós difisil. Fila ba oinsá ita-nia vontade de'it, ita-nia komitmentu i vontade para ita hakarak fó buat di'ak ruma ba iha ita-nia ema sira ne'ebé ke moras kankru. Tan ne'e mak ami dala ida tan ami sempre hanoin dehan katak iha médiu longu prazu nia tempu ne'e karik bele, misal, mak ita la hanoin took bá ona iha sentru boot ida. Karik durante rona kona-ba cardiac center, sentru kardíaku la hanesan, ho planu boot, hanesan ne'ebá, onkolojia mós hanoin hela dehan katak karik oportunidade ami mós hakarak harii rasik unidade, sentru ida para sentru komprensivu ida. Sentru komprensivu signifika sentru ne'ebé ke bele halo atendimentu ba kualkér tipu de kankru, ho kondisaun ne'ebé ke di'ak, kondisaun ne'ebé ke dignu. Tanba ita hanoin hanesan ne'e, ita pasiente sira kuaze ita refere ba rai-liur hotu. Wainhira GMN asiste notísia dala barak ko'alia kona-ba osan ne'ebé ke governu gastu ba manda pasiente sira ba rai-liur ne'e ne'e, ikus ne'e ne'e 20 e tal milhões, 22, 23 milhões de dólares para atu selu de'it ita-nia pasiente sira ba rai-liur. Daudaun ne'e médiku espesialista na'in-tolu mak fó konsulta rutina ba pasiente sira ho moras kankru iha Hospital Nasionál, semana ida dala tolu. Tuir dadus, kada semana kuaze pasiente 30 to'o 40 mak hala'o konsulta iha unidade onkolojia ne'e, maske enfrenta hela problema kona-ba ekipamentu médiku, ekipamentu biosafety cabinet, hodi apoiu servisu sira seluk. Jacinto Fuca, Zé Pereira, GMN.